Di bagasan lasni rohado hami parhalado manomunomu haroromuna di bagasan kebaktian Mingguta Pentakosta na Parjolo 5 Juni 2022. Tapuji tapasanga madebata marhite topik ni Mingguta sadarion mangolu di bagasan todi ni debata marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di porbadia, na tumupalangit dohot tanoon, amen. Songonon ni na Tuhan Jehovah, lehonok ku Tuhan muroha na imbaru, dohot to dinay baru tu bagasan ati-ate muna, jala usatok ku doroha batu siya daging muna, jala lehonok ku Tuhan muroha na markilalan, jala lehonok ku matondik ku tu bagasan ati-ate muna, ahu do mabahesa, asa marparangi hamu di bagasan aka patiku, aka uhupupe, radutanmu jala patupan munado, haleluya, martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mengajari rohani akan naporsia di hatam, marhite-hite to di porbadia. Sai buhai marohanami, asa ture paruhaon nami, marhite-hite to dimi. Asa tok tonggok dami rohanami, maka lason hagugoon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita.
Tatangihon mapati ni debata di pesta parjulu perningotan hari hasa sahur nito di Porbadia Sadarion. Imana tersurat di Psalmen 2 ayat 11. Oloi hamu majahuba dohot biar ni roha. Jala marolo polok mahamu. Uhud akahitir. Atong rak mangidogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata. Sai perguhui mahami. Mangulahon nahom partu batikmi. Amin. Mari dehita. Tato poti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupaon hasisani dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asi maroham di hami akan nama sakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehon matu hami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaon. Laho manggota pon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabi pelean na mangolu. Jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata. Isebe mangaluhon akan napinilit ni debata. Debatado na mamitori. Isero na madabu uhum hamaguan. Kristus Yesus do nang mate. Alay dada holani. Nang mulak mangolu do. Jala di siamun di debatado iba na mangondihok kita. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Maredehita. Tatangihon mahatani debata turbuk epistel ima na tersurat di Yohanes pitu ayat 37 saat tutul pulusia a tajahama margati soring. Dungi diari pesta na parpudi na sumangapi jongjong ma Yesus disi ipagugo masuara na madok molo adong na mauwas tua uma iba na ro minum. Songonani dok di surati akabatangkai na mamulu do mabaw siya na porsea di am. Alay taringat tuto di ido di dok hata odeng. Ima si jaloniak ka nagabe porsea di ibana. Ido sahatna. Martua do akan atu mangihon hata ni debata jalan na peopsa. Amin. Maredehita.
tidak ko mahata porsiautai, songon na hina tidak kon hidongata sa porsiaon di sandok portibion, ra mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, hido ama parguko na suatu dosa, na tumopalangit do tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sesadai, iman na tindubuon ni si Maria, nagabi-gabian si Anton di Porbadia, andorang sohabuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetar panjang no iba na diha pinarsila, na tua tu benua turun di tanah, na mula mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgu, lawun tu semen debata Jehovah, amanai pergugu na suatu dosa ni, di sima iba na pai mamula suku tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi Porbadia, jaladong sada uria da badia, uria atau panalak Kristen akan da badia, doho dia sesani dosa, doho dihatai na mandok, mula mangulu do sugot daging lanang mate, doho dia ngoluan na sura suda. Amin. Waras marita saluna. Tabigi majolo titing namasa di huriata nasa mingguan. Minggu hari Pentakosta na perjulu. Mangulu di bagasan todini debata. Selamat datang ma jumulo di pasahat ruanami. Di damang nang dainang na baru madohoti permingguan di Huriata HGBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. Warta umum na perjulu titing na merbagas, titing perjulu dohot baduahon naing majalo pasu-pasu parbogasum ma Dr. Jabosar Ronggur Hamonangan Pajaitan ST MT, anak ni amata Dr. Andus Mora Martua Pajaitan, tubuh ni inata Dr. Anda Mariani Natalia L. Boru Siregar MPD, imana maringanan di Jalan Srikandi, Komplek Budia Graha Sada, Blok EE nomor sada, Huria HGBP Rajawali, Resort Rajawali, Dohot Orwana, Dr. Lidang Elma Sita Buru Siagian, Buru Niamata Isniur Maju Siagian, Tubuh ni Inata Situa Isniur Elfrida Buru Takubulun, nama ringana di Jalan Seroja Indah nomor 20 Walu, sektor Pengayoman, Huria HGBP Resort Pekanbaru, di Pasu-Pasu di hari Kamis tanggal 10 Juni 2022 di HGBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. Konseling pernikahan di hari Rabu tanggal 8 Juni 2022 masuk pukul 10.00 WIB di ruang konseling. Na paduahon titing paduahon. Neng majalo pasu-pasu parbogason ma Agus Priyono Gultum ST, anak niamata situa Esniur Hercules Gultum MP, tubuh ni inata Rosmina Boru Sormin Nahinan garis miring Diakones Ruslina Boru Hutapea, nama ringana di Jalan Sentosa nomor 5 sektor Pengayoman,
Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Dohot Orwanna, Kristina Bursagala BBA, Burunia Mata, Desman Sagala, Tubuni Inata, Junita Rismawati Boru Limbong Nahinan, Cince Boru Limbong. Maringanan di Jalan Veteran Guru 3 nomor 67 Karawang Timur. Huria HKBP Karawang, Resort Karawang. Di Pasu-Pasu di hari Jumat tanggal 10 Juni 2022 di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Konseling pernikahan di hari Rabu tanggal 20 Juni 2022 masuk pukul 11.30 WIB di ruang konseling. Napaduahon ruas nataba. Mamukka Minggu Sadarion tanggal 5 Juni 2022. Nunga masuk ruas ni Huriatta keluarga Niamatta. Judika Albert Christian Pangaribuan. Inatai Paskah Irama Kristina Berpasaribu. Rap doho 2 dak danak bawa. Pidesian HKBP Palembang, Resort Palembang. Maringanan di Jalan Lembah Raya, Komplek Lembah Raya Regensi, Blok A3, Sektor Pengayoman. Suara Koinonia, Pakobasion. Nomor sada, Amata Padita Victor Singal Hasilalai STHMM, Manang Padita Resort. Marjamita di GKPI Air Kulim. Masuk pukul 10.00 WIB. Napaduahon kegiatan anak sekolah minggu. Minggu Sadarion tanggal 5 Juni 2022. Nama dohote para minggu di sekolah minggu. Ima. Sian horong batita dohot horong sada. Manang batita sahatu balita. Kalas sada sahatu kalas 2 SD. Minggu 12 Juni 2022. Nama dohote par minggu di sekolah minggu Imasian Horong 2 dohot Horong Tulu. Manang kalas Tulu sahatu SMP. Kegiatan anak sekolah minggu secara tatap muka. Napar Julu latihan karate dimulai pukul 15.00 WIB bertempat di Sopo Namekmet. Napaduahon latihan sepak bola dimulai pukul 10.30 WIB. Napatuluhon Pesta Pentakosta. Minggu Sadario tanggal 5 Juni 2022. Pesta Pentakosta Naparjulu. Manang haroroni todi berbadia. Napaduahon marsugot hari Senin tanggal 6 Juni 2022. Di Patu Pahuriata do Pesta Pentakosta Paduahon. Haroron itu di Perbadia masuk pukul 10.00 WIB. Napaupaton Padidion Nabadia. Minggu Sadario tanggal 5 Juni 2022. Pukul 11.00 WIB. Di Patu Pado Padidion Nabadia di Huriatta HKBP Pekabaruan. Toropna 5 halak. Bawa 2 halak, boru 3 halak. Minggu Sadario tanggal 5 Juni 2022 pukul 10.00 WIB. Di Patu Pahuriatta do Padidion Tunamagodang. Sada halak boru sian parogamo na asing. Dohot makatidako kaporsyao gabi ruas ni Huria HKBP Pekabaru 5 halak. 3 bawa 2 boru. Napalimahon pelantikan panitia tahun kesehatan HKBP Distrik 22 Riau. Di Minggu Sadario 5 Juni 2022 pukul 10.00 WIB. Di Patu Pado, pelantikan panitia tahun kesehatan 2022 Regional Sada.
tim advokasi HKBP Distrik 22 Riau, pekerja IVS dan Nafza Distrik 22 Riau, Persekutuan AMA Distrik 22 Riau, Maringanan di HKBP Trinitatis Pasir Putih, Tuhan debatama nama ngaramoti dohot nama masu-masu ulauni. Napa onopon lansia. Pada hari Selasa tanggal 7 Juni 2022, lansia melaksanakan senam osteoporosis masuk pukul 7.00 WIB di halaman Juloni Gereja, memakai baju olahraga warna putih. Napa pituon pertanyaan sektor di gereja. Di hari Rabu tanggal 7 Juni 2022 dipatupado pertanyaan sektor di gereja masuk pukul 10 siang manang jam 7 WIB ria mahitaro di pertanyaan ini. Napa waluhon naparade bunga altar bulan Juni 2022 Sian sektor Labu Baru Barat. Napasiahon pelantikan pengurus seksi Dewan Dia ni Koinonia, Marturia, Diakonia, Dohot Parartao, tim unit pendukung Manang Supporting Unit. Di hari Minggu tanggal 12 Juni 2022 pukul 11.00 WIB di Patu Pahuriat ada pelantikan seksi ni Dewan Koinonia, Marturia, Diakonia, do seksi multimedia periode tahun 2022-2024 seksi na terpilih na pasapuluhon Konpen Panggulan Dagok Tiki HKBP Distrik 22 Riau. Di hari Senin tanggal 10 Juni 2022 di Patupado Konpen Panggulan Dagok Tiki HKBP Distrik 22 Riau. Di HKBP Tangkerang Resort Tangkerang masuk pukul 10.00 WIB. Suara Diakonia ulang tahun. Tu sudah ruas nih huria nama ulang tahun di hari Hatu Tubuh dohot ulang tahun Pardongan Saripeon Parbagason mulai sian hari tanggal 5 sahat tu 10 Juni 2022. Parhalado dohot huria HKBP Pekanbaru Pasahaton selamat ulang tahun. Hatan di debata iman atas surat di Efesus sada ayat dulu. Pinuji ma debata amani Tuhan Yesus Kristus. Naung upasu-pasu tu hita ragam ni pasu-pasu partot dion. Sian banua gijang di bagasan Kristus. Tatangnya koma ruas ni uriata na marsait na di rumah sakit doho na di Jabu. Songon atas surat di titingon. Anggiat ma di daun itu hatta persaiton tunasida. Songonima amang do taminang titing di mingguta sadarion. Marhite parhepengon tabereng ma di stensilan. Tu hatta ma nama masuk-masuk kita sasudena. Horas. Marede Mahita.
kami ni dibata na sumur hutna roha. Ibana mangeramuti aka ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ruas na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Tajako mahata ni dibata di mingguta sadarion di parningotan ari hasasaur ni todi porbadia. Hata ni dibata natar surat di surat Rom bidualu mamuka sian ayat walu sahat rodi ayat 10 sada songonoma tersurat di si dengan ma tapaihut-ihut. Alai dang terhalomohod debata aka parroha daging. Ala yang gohamu dang be di bagasan dagingi di bagasat toddido. Molo tung tutu toddi ni dibata maringanan di bagasak kamu. Alai molo so toddi ni Kristus di jolma dang Kristus napuna ibana. Alai molo Kristus di bagasak kamu mangolu do toddi ala ni hati goran nang pe mate pamatang ala ni dosai. Alemolo maringanan di bagasak kamu toddi ni na manungguli Yesus siya namate sadok panguluan ni ibana nang manungguli Kristus Yesus ma nang pamatang muna namatei hinorhon ni toddina na mangingani hamu ido ianggo sahat na. Ruas na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus toho di ari sadarion tahalat codo sada pesta na balga si halaconoton di tonga-tonga ni huriata pola 2 ari padodot tapes tahun ima pesta peringotan ari hasasaur ni todi porbadia atau peringatan akan hari turunnya Roh Kudus. Molo sahati tatu peringotan ni ari hasasaur ni todi porbadia di paingotido pabua takasdo di bata manggohi baga-bagana. Hasasaur ni todi porbadia ima panggohion ni debata di baga-bagana songon na pinaingot ni Tuhata Yesus tuaka sisianna ujurap dope ibana dohot aka sisianna. Di masa-masa menjelang penderitaannya sebenarnya Yesus sudah mengingatkan kepada murid-muridnya bahwa ia akan pergi. Alai anggo pangudiani mangongani hamu saliling-liling na tongoson ni damang ma Tuhamu. Anggo pangudian ima todi porbadia sisuruon ni amai marhiti-hiti guarhu ajar honon jala paingoton ni idu Tuhamu nasa nahuhatahon Tuhamu. Lapatan na ujurap do be Yesus dohotak kasisian na torang do di pabotohon. Naik kota di konon na do portibion alai tongoso ni debatado todi pangudian ima todi porbadia madongani paingoton jala manuturi aka sisianna. Dari sini kita melihat bahwa Bapak Ibu saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kedatangan Roh Kudus sendiri itu telah dijanjikan sebelum Yesus naik ke surga. Bahkan ia mengingatkan para murid-muridnya untuk tinggal di Yerusalem menantikan janji Bapa. Mulut aja di Lukas 24 ayat 40 sia takasdo di pabotoho dogisi. Dan aku akan mengirim kepadamu apa yang dijanjikan Bapakku. Tetapi kamu harus tinggal di kota ini sampai kamu diperlengkapi dengan kekuasaan dari tempat tinggi. Allah tidak pernah berjanji tanpa menepati janjinya. Tetapi ketika Allah berjanji, ia pasti akan menepati janjinya. Digohi di batadu tutu baga-baganai marhitina disuruh do todi porbadia saur tuaka sisianna saur tuaka na porsea manguduti ulau ni Yesus lahoma maritahon barita nauli mamuka sia Jerusalem sahat ro tu ujung ni portibion. Ido ditonaho Tuhata Yesus Kristus adorang somanai kibana tu banua gijang. Asa gabe si tindangiku mahamu supaya kamu menjadi saksiku. Idu asa tarjo dua kasisian ni Tuhani
tarjodo saluhuta kana porsia gabe si tidangi ibana, maka tidak kon taringo tu Yesus, maka tidak kon taringo tu barita nauli, maka tidak kon taringo tu hasitongani di tonga-tongani portibion. Saya pikir ini tidak hanya perlu kita ketahui panggilan kita sebagai saksi Kristus di tengah-tengah dunia ini, tetapi kita harus menyadari secara benar bahwa panggilan ini adalah benar-benar tanggung jawab naikon si hangulu honota, naikon si ula honota. Jalana pasti marhiti padonganio ni todi porbadia. Di patau jala di pargogui dohita gabe siti dangi sorong anak kasisian ni Yesus na parjului. Sada sia-sisian ni Yesus nama swadaho ni bana ima si Simon Petrus. Ketika Yesus menghadapi penderitaannya, bahkan akan menghadapi kematiannya, di parsuada ibana do taringo tu panadayon na di Yesus dakutada isi na di dokmi dakutada halaki. Hapi lebih hurang 30 tahun rap ibana dohot Yesus. Tapi ketika Yesus menghadapi penderitaannya, bahkan di saat-saat menghadapi kematiannya, Rasul Petrus justru menjadi orang yang sangat ketakutan, bahkan menyangkal Kristus kepada orang yang merasa bahwa Petrus selama ini bersama-sama dengan Yesus. Haleamang dohot inang, dung digohi todi porbadia. Mulut aja di surat ni ulaunya postel bidudua mamukasian ayat 10 opat, satu ayat 40. Dibaritaho do takas songo dia apostel Petrus berubah. Yang tadinya orang yang takut menyaksikan Kristus justru menjadi orang yang sangat berani. Maka tidak kon taringo tu Kristusi, marjami tahun taringo tu Kristusi. Idu asa di ayat 40 sada di ulon apostel bidudua. Di pabotoho dodisi orang-orang yang menerima perkataan itu, yang menerima khotbah Petrus itu, memberi dirinya dibaptis, dan pada hari itu jumlah mereka bertambah 3.000 jiwa. Abu tabayako namang dohot inang. Simon Petrus nang digohi todi porbadia, mabaritahon barita nauli, gabi 10.000 halak mangaleho diri na dididi, gabi si ihuton Kristusi. Terjadi perubahan yang luar biasa di bagasan ngulu nya kasisiani, termasuk Simon Petrus yang tadinya takut tapi menjadi orang yang berani. Jala godang donang marhiti pengalaman yaka halak Kristen naka parbarita nauli. Dung digohi todi porbadia, jupang mahai baruon di bagasan nguluna. Sekali lagi dari sana kita melihat orang yang dipenuhi oleh Roh Kudus sasitongna. Iko jupang dohai baruon, iko jupang dohamu bauni roha di nguluna, gabi jolma nai baru. Jala ido nang nadipa adar marhiti turpuk jamitata. Di pesta paringotan ari hasa saur ni todi porbadia, manang di pesta Pentakosta di ari sadarion. Turpuk jamitata di pesta hasa saur ni todi porbadia, dang mana ringoti taringotu hasa saur ni todi porbadia. Alay mana ringoti taringo tubuhado sa sitongna hataridaan ni ngulu ni jolma na digohi todi porbadia. Didok naking torang di bagasan turpuk tahun asa unang gabi paroha dagi kita. Ala diwayat walu di pamuhay ni turpuk tahun takas lo dido alay dangtar halomohod di bata akka paroha daging. Mereka yang hidup dalam daging tidak mungkin berkenan kepada Allah. Sada statement na pasti. Dang di halomohod di bata ka paroha daging. Orang yang hidup dalam daging tidak mungkin berkenan kepada Allah. Di hamuna ruas ni huria di suratnya apostel Paulus tu huria Romon. Khusus di bidua luondang apala di patorang. Songo dia do pangalaho marguru tu daging.
Alai molutajaha di suratnya Apostel Paulus tu Huria Galatia. Secara khusus bidu 5 mamukasian ayat 10 sia. Sahatu ayat 20 sada diguari dodisi. Hataridaan ningoluni colma namar parange marguru tu daging. Perbuatan daging telah nyata. Percabulan, kecemaran hawa nafsu, penyembahan berhala, sihir, perseteruan, amarah, kepentingan diri sendiri, percideraan, roh pemecah, kedengkian, kemabukan, pesta pora, dan sebagainya. Perilaku-perilaku yang sesungguhnya tidak hanya melukai orang lain, molomar parange jolma marguru tu daging. Tentu saja sering kali akan melukai orang lain, merugikan orang lain. Ale halak nama ngulu marparang itu daging sesungguhnya bukan hanya melukai dan merugikan orang lain, tetapi juga merugikan dirinya sendiri. Iduasa di Galatia bidu 5 ayat 20 sada petorang do dipaingot nauku pabuah na jolo tuhamu soni donang nuaing dang teano niaka na mangulah o si songoni harajaon ni dibata. Perpecahan, perselisihan, pertentangan, amarah, dengki, kecemburuan, permebuhon, haor muson, dang teanon ni jolma si songoni harajaon ni dibata. Ruas nahina honongan marpardomu atuson, adong mapadohan ni sahalak parpil sapat natar barita, namargoar Aristoteles, didok ibana songonon. Manusia dikenal melalui apa yang dikerjakannya dan apa yang menjadi kebiasaannya. Manusia dikenal melalui apa yang dikerjakannya dan apa yang menjadi kebiasaannya. Rumah hadirion ni hita jolma ditutuhod di marhiti ahana mangarajai dohot na mangatur ngoluna. Tung songo dia pebana manguji laho makukubi hasalaanna. Alidang bui turus jolmai pataridahon ngulu namar si paula-ula. Suatu saat itu pasti akan kelihatan samalo-malo di jolma makukubi hajahatonna. Tapi suatu saat itu akan terlihat nyata. Idu asa tapai daida dua mang dohot inang di gudang nya kana masa na humaliak kita. Binay ni pangalahon nya ka jolma nagiot manusay dongan na jolma. Terkadang kita menonton atau melihat berita pembunuhan yang menimbulkan kepedihan bagi keluarga yang ditinggalkan. Dibunuh halak maamongna. Hape ulan amongna hido na mga lulingulungulu sa lilingon. Mengakibatkan kepedihan kepada istri dan anak-anaknya. Gudang do masa kaparbadaan, akaparsalisian, pangiburuan dohot parsalisian. Termasuk di tonga-tonga di rumah tangga. Karena amarah, perselisihan, kecemburuan. Terkadang amadang bui mangarajai dirina. Sopo lebih dijagai bana pakilalani yanakonna. Kata-kata kasar amarah yang disampaikan kepada istrinya. Dan diingok bipadanna dihadupin di bata. Iko kaholonganmu songo dirim. Dungi mamilit parsirangan gabedalan dinasi dari tonga-tonga ni pardungas saripionna. Terkadang istri juga ada yang seperti itu. Iko porman, toman, mardonga kalaboho parang ini boru-borui. Ale mulununga masak ke perselisihan. Dang bui mengerajai dirinya timbul amarah perselisihan. Sopo lebih peduli ditangihon yanakon nakaparbadaane. Jalada kola di parsauran di tonga-tonga ni akana mardonga saripe nang di tonga-tonga ni huria pibui do yamang dohot inang. Gunang do jolma na terhirim sa sitong na huria parsauran ni akajolma. Inganan pamujion dohot parsobaon aligabi inganan parbada-bada dohot parsalisian. So binoto ahagunana. Halak nasoropi tu gereja ukibat makatai perbadan di gereja. Rap mangopi dohok dongan na jolma ukibat ibana. Laho membahas tariuk tu parsalisia ni.
Hapi tu gereja, pisu tu gereja ibana. Ujung nagabi rarat mah aka persoalan. Boy do masang aka perselisian. Songona hudok naking di tonga-tonga ni keluarga di persauran, di tonga-tonga ni huria, di masyarakat nang dia ke persauran na lebih luas. Susah do hita jol mamang dohot inang. Molo mangolu hita marparange marguru tu daging. Idu masa olan opat ayat do turpuk tau na dienet sian rombi dua luon. Alihamay mamereng macay bagas do nahinak kamna. Pahingoto kita asa takas kita mangarimang-rimangi. Kalau kita mau jujur, bukankah keinginan daging itu seringkali timbul karena keinginan yang tidak terkendali dalam kehidupan kita. Sonang dosa sitong na si Adam doho si Hawa. Di luas Tuhani menikmati akan nilihon di Tuhani di porlak Eden. Alia dong do si paingot. Molo di paingot di bata asa dong do pangaraja di diri di si Adam dohot si Hawa. Tapi keinginan untuk menjadi sama dengan Tuhan membuat mereka melanggar ketetapan Tuhan. Sasitong na sonang do hita mapersaulihon pasu-pasu na pinasahat itu hatta tu hita ali pangiburu tu dengan jolma jok mabaik kita. Ujung nandang mampu makamolati hon natajalo. Wida bapa, utibo do pangkat musian pangkat niamatan. Ali buasa gabi sumuksuk hamoraon nasiak kita. Dungi tarujun mamatay mangulahon na sopatut. Hamang dohot inang. Ido ela-ela ni si Bolis menawarkan kenikmatan. Yang awalnya sepertinya membawa kenikmatan. Tapi akhirnya pasti membawa kesusahan. Jala taingo ma jala hatan itu hatepe paingo to kita matua sohea sonang ngolu ni jolma molo mangulahon najat. Matua sohea sonang ngolu ni jolma molo mangulahon nakana sudinggan. Matua sohea sonang ngolu ni jolma molo say tubuh di pikiranna manusai dongan na jolma. Sonang dang madok na suado panda ka pergumulan no tantangan. Tapi sonang damai sejahtera na mga raja ngoluna. Nang pedang pola songon hamoron ni halak hamoraon na. Ale-ala di hamolati hon sonang pakilalan na. Di moto madok mauliate itu debata. Sukses pihalak, mamora pihalak, berhasil pihalak. Adang pola mangiburu ibana disi. Karena setiap orang punya rezeki masing-masing. Holani matua sohia sonang rohani halak. Molo dibuat na sebagian na kekayaan yang bukan menjadi bagiannya, yang seharusnya bukan menjadi miliknya. Saya dililiani rohabiar dohalak namangulahon si songone. Alani turpuk tasadarion paingotok kita. Unang mamangulu hita marparange tu daging. Aidang dihalomohod debata kaparohaon akapangulaon si songone. Ale marparange mahita marguru tu todi. Songo topik ni mingguta di bagasan tikion mangulu di bagasan todini di bata. Daku tadi kok kamu somarama ale huleho do todi hasitongan todi porbadia buas do di bata mangalehon todinai. Dakola tu 12 kasisian nai tuhi tapi amang dohot inang sahatu sadarion di pasaur di bata do todina. Idua saganuk tahun dipaingot hita di perningotan ari hasa saur ni todi di bata saur do todi di bata mangingani hita mangarajai roha doho pikiranna persoalanna unang tulak suara ni todi unang tulak ibanamian di bagasan roha doho pikirata. Orang yang hidup di dalam roh maka hidupnya pun akan diperbaharui. Hidupan dangion apostel Paulus. Sekarang aku hidup, tapi bukan lagi aku yang hidup. Naneng dohono na mangulu duau, tapi bukan lagi keinginanku yang menguasai hidupku. Mangulu au nuaing aladak hagiotu mengarajayau. Tetapi Kristus yang menguasai hati dan pikiranku. Prestise, ambisi, keinginan yang tidak terkendali itu dia tinggalkan. Tong doi sampah yang tidak berguna, tapi pengenalanku akan Kristus mengubah segala-galanya. Unang gak bisa robak kamu dohot portibion.
alai gabi ibaru mahamu dungmu baru hamuna. Rom 12 ayat 2. Jangan menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu. Maul do inang dang sarobang dohot portibion, dangan nama dok muraya mang dohot inang. Tapi Tuhan menjanjikan penyertaan Roh Kudus-Nya menguatkan kita untuk hidup di dalam Roh Kudus, di dalam kebenaran. Jala gudang do nang pengalaman ni ngolu niak kana porsia. Takas maka tidak koni di tonga-tonga ni ngoluna. Dang be pangirubuan, dang be amarah, dang be parsalisian. Bukan lagi iri hati dengki permabukan. Ali holong, las ni roha, dame, labas ni roha, habasaron, habasaon, hapursihaon, halabohon, dohot hatomanon. Kasih sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelembutan, dan penguasaan diri. Tuhan tidak memberikan kepada kita roh ketakutan, tapi Tuhan memberikan kita roh penguasaan diri. Karena Tuhan tahu bahwa kesempatan kita sangat-sangat terbatas di tengah-tengah dunia ini. Tapi yang membedakan kita adalah bagaimanakah orang yang dipenuhi oleh Roh Kudus itu hidup dalam penguasaan diri. Sehingga cara hidupnya pun pasti berbeda dari hidup orang-orang dunia ini. Ima tahanguluhon namang dohot inang rab tahanguluhon. Asa disima jupak kita sonang ni roha dame na sumurong manguduti ngudut tahun. Dame na sumurong mula mampu hitam mensyukuri setiap pemberian Tuhan. Termasuk pangalehon ni dibata di todina todi porbadia. Di hamo nama nami dohot ina nami secara khusus. Tua kana toras nama buan ni anak konna tu debata marhiti-hiti padidion nabadia. Saya katakan waktu kita marguru bahwa anak-anak ini adalah pemberian Tuhan yang kita doakan di hadapan Tuhan. Ini adalah pemberian Tuhan sebagai panggilan kepada setiap kita sebagai orang tua. Laus diigil di batado tanggung jawab sian ganup pita. Molo di luas di mata hita maranak marburu di tonga-tonga ni pardonga saripiot tato tu diigil di batado tanggung jawab sian ganup hita. Tu bangso Israel tibudo di paingo debata. Kasih kepada Allah itu yang utama. Ikon ajar honomu duitu akayanakomu. Uju di bagaso. Naing modo po uju mardalani ho. Nang dung hehepe. Ajarkanlah cintakan Tuhan kepada anak-anakmu. Sejak dini mereka sadar bahwa mereka adalah anak-anak Tuhan yang harus mencintai Tuhan seumur hidupnya. Allah tabu dalam gudang akat tantangan nama sana di humaliak kita. Terkadang kita juga sulit membedakan mana yang benar dan mana yang tidak benar. Tapi ukuran kita untuk membedakannya adalah kebenaran firman Tuhan. Boido sitong mangihuton portibion, hape dang sitong mangihuto kata ni dibata. Boido dang sitong mangihuton portibion, hape sitong do mangihuton hata ni dibata. Standar kebenaran itu adalah firman Tuhan. Atong tanggung jawab tatugu magileng mi manada harajaon ni dibata. Kalau Tuhan memberikan juga tanggung jawab melalui pekerjaan dilihod dibata mana kabisuhod dihamu marsagiti kimuna. Membagi waktu antara tanggung jawab di pekerjaan, tanggung jawab di tengah-tengah keluarga, tanggung jawab sebagai orang tua terhadap anak-anaknya. Dukoni ahape nama sedang pula mabiar hita. Karena kita sebagai orang tua sejak dini mendoakan anak-anak kita dan mengajarkan mereka tentang kebenaran, tentunya hidup kita pun akan menjadi teladan. So saya hulat di hata hita paingoton yana kota, aleko jupang ma marhiti-hiti hatari dan ningoluta songon natoras hita. Tantangan semakin banyak, tetapi hari ini Tuhan mengingatkan buas do debata mangusehon todina tuganup hita. Asa gabi anakon namar parangi hobar tulomo ni rohani debata akayana kota. Amin martangia kita. Mauliati maruhan nami diho ali debata Jahubah di bagasan Kristus Yesus Tuhan si hokop jala si paluahame. Namangusehon todim todi porbadia manggohi naung binagabagam. Mauliati ma Tuhan.
lau semangidu hami todim todi porbadia, todi hasitongani mana mangaraja ingulu nami, rohan nang pikiran nami. Takas na kupatuduho kami hadirion nami, patarida hongolu na marbayar maradopo ko Tuhan. Huboto hami gudang aka tawaran kenikmatan, na jujuk mabe kami talpe tu nasohina lomohon ni roham. Ale marhiti todim todi porbadia, dituturi diajari, dipaingoto hami Tuhan, manadda dohot mangulahon lomo ni roham. Pasu-pasu akaruas ni huriam, mulai saya met-met satu nama gudang, diragam ni akan binulus na sida di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna, saya ho mangalihon gogo, saya ho na mangalihon las ni roha, saya ho matuhan manarihon nakanarikoti, saya ho na pamalupon nakaruas ni huriam, na dibagasan parsahiton Tuhan tung asimaroham ramoti haprosyon nasida asamarsi hohot nasid jalapos rohana hodo ali Tuhan na mangurupi jalana madongani nang peraga makahamaulon na dibulus nasida akaruas ni huriam namarlas ni roha digajang ni aka hari-hari na pinasahat mo to akaruas ni huriami nang akan namet sahatu nama gudang nang diulang tahun pardongas saripion pasu-pasu maha karuas ni huriam ali Tuhan lampasirip rohana sida lam manada dia kapasu-pasum di tonga-tonga ni pardalanan ni ngudu nasida nangakan natoras nama buan ni anak kon nasida tuho dinalaho majalo padidion nabadia asarapanian dihanguluan nasora suda jala asagabi ruas di tonga-tonga ni huriam di portibion pasu-pasu manami dohot inanami lehon habizuhon sahala asa margogo nasida Tuhan laho pagodang-godak kon yanak kon nasida manada lomo ni roham sarihon akan nariko ti dingulu nasida lumobi pasu aka poso-poso i Tuhan asa ibu-ibu rumah gudang di bagasan nasi dohot holong ni roham si buan las ni roha di tonga-tonga ni keluarga tar lumobi nang dia dopammo atong sesama dosa nami mangasahon kuarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Mare de mahita laus tapasaha ma piliata na perjulu dot na paduahon.
masuk mahita tu acara padidion nabadia. Marede mahita sian buku ede nomor 146 ayat 1 dohot ayat 2. Di ayat 2 anon jongjong mana toras nama buannya nakon na terdidi di inganan nabi. Marede mahita. Buku ede nomor 146 ayat 1 dohot ayat 2. Martangi yang mahita ali aman nami na di Banua Gijang narodo hami tu jolom mabuan nakada danakon say asi maroham jalo manasida gabi anakommo pasu-pasu jala pargugui manasida mangihahi hanguluan sogot marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu akadongan nama buan danak si didionon tangiho kamu mahatan ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tu liat portibion ninna madok akasisiana. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan guar ni debata ama dohot anak dohot toddi porbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahu to nahoni tu hamu. Jala ingot ma. Sai dong anakku do hamu ganup ari rasi rasa roh ajal ni hasianganon. Manangisi na porsia dohot ni di dapotan hangoluan alay naso porsia hona uhum sogot tangi ho kamu madohot hata na tersurat di surat ni si Markus adong ma akan nama buan dana ku Tuhan Yesus asa di jama alay dipicang akasisian nai manama buane jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma luat camu maka dana kiro tuahu unang orai hamu nasida ay dia kasih songoni do harajau ni debata natutudo na hudokon tuhamu manang isepe angko sesongon danak ibana manjalo harajau ni dibata dang bongon ibana tusi dungi di haul maka danaki di apeho matangan tu nasida mamasu nasida atong rab mahamu maka tidakon hata hapur siautai. Sudi hamu madok. Atong alusihamu mahatan nahusuku tonon.
Na parjolo di pangidu hamu nuaing didio nakadadanakon tu bagasan ni na hinaporsiaan muna. Napadua hon beha naulo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala di ihuton nasida hata ni debata. Napatuluho naulo do hamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahat manasida tu debata marhiti-hiti padidion nabadia hudul mahamu. Ale Ludwig van Feivel Pangribuan. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni toddi porbadia. Amen. Sai diramuti Tuhan di bata ma hodi habobongot mon. Tu bagasan harajo ni di bata rodi saliling ni lilingna. Amen. Alistarla boru tampu bolon. Udi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni toddi porbadia. Amin. Sai diramuti Tuhan di bata maho di habobongot mon. Tu bagasan harajau ni di bata rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale Willow Vanora Naomi Buru Sagala. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni toddi porbadia. Amin. Sai diramuti Tuhan di bata maho di habobongot mon. Tu bagasan harajau ni di bata rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ali Ivander Bobi Tambunan. Udi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni toddi porbadia. Amin. Sai diramuti Tuhan di bata maho di habobongot mon. Tu bagasan harajau ni di bata rodi saleleng ni lelengna. Amin. Ale Nadine Jovanka Panggabean. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni toddi porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata maho di habobongot mon. Tu bagasan harajau ni di bata rodi saleleng ni lelengna. Amin.
Jong mamusena toras di inganan nabi. Martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nung ngahu pasahat tami akada danoko tuho jala jakoko do nasida gabiana kommo marhiti-hiti padidio nabadiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panian di hangoluan nasal liling ni lilingna. Asi maruham dohot dia kana toras ni danakon. Sai pargogoi jala ajari manasida manugunogu danakon tuho. Asarap nasida taruli di aka artani harajaummu. Aliama nami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai roma harajaunmu. Sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siap hari. Sai sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hontu pangunjunan palua mahami sian pangago ay horo na punah harajaon dohot hagogoon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Jongjong mahita saluhut na marede mahita sian bukwe di nomor 147 ayat 6. Mapiliat tamar tangi yang mahita. Ali di bata ama nami na di banua gijang. Hodo haroro ani saluhut si lehon-lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilihon mi tu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasia kami pilian non pati buluhon harajaummo. Di tonga-tonga di huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami gudang ni silihon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan di bata ama nami nasotarasam dogodang di silihon-lehon mudi hami todim nabadiai nilihoko tu hami jolma sumonggopi hami naliaon naumarga idu dilihoko tu hami jalagumudang duisian portibion doho sian pangisi nasude ope mauliate marohan nami jala pujion nami maho ala ni sudi habal gaon dohot hamuliaomo nang pinapatarmu tu hami say lihon mato di porbadia itu huriam akan naulo mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai jala dipatok tong hamimian di barita naulii aleto di porbadia say pasada mahuriam na pinapungu-pungumi asa masih jaluan jala masih haholongan songan akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai sodangi jala patiur mahami asa hutada hami akadusa nabal gadohok na me si pasidingon nami
sai buas maho manesa dosa nami. Asalam badia jala ibaru hami ganop ari, asa tarbahe kami saur di bagasa kuria nabadia nasa sadai. Sai odihon jala padomu hami tu amai, asa pos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sai tabai silihon-lehon tuhuria, asalam gadda toropnya kapar barita nauli dohot pangajari, dohot parasi rohana mamarita hon habal gaunmu di portibion. Sai sodangi jala pasu sudi parpunguan ni halak Kristen, di gereja di parsikola andang di bagas nabi, asa tau nasida saur tu parpunguan sogot. Sai sungguli akan natar podom, jala pargogoy akan nagale, sai songgoti makanane yang dohot natak kang maroha, asa ditinggal hona sida hajahaton nabi. Sai parohaya kana bujok roha jala apuli akana marsak dohot nadangoli, asa unang di rupa-rupa portibion akana manguloiho. Sai tatap makana targogot dohot napi na buru-buru ni halak alani hapur siaon di Tuhan Yesus. Sai ajari nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida. Sai ramoti mapikirannya kapanggonggomi panguhum dohot akaraja asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sogot. Sai patugu hapur siaon nami asa toktong huingot tami nang sisa dosa nami. Jala buanomu hami tuhangoluan sogot. Sai sungguli pakirimo na mangulo di hami. Asa pos rohanami nang malaki dagingon. Panguluammu domuse asa masuk kami marnida di bata ama. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliama nami na di banua gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai romah rajaonmu. Sai saut malumo ni roham di banua tongaon. Songon na di banua gijang. Lihon matuhami sadarion. Hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panisa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Pasu jala diramuti Tuhan de batamaho, disondakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala dipasaorhon ma damena tutodim.